Ministério do Petróleo e Recursos Minerais. Senhora Secretária, verifica propostas e procede à leitura. Obrigada, Senhora Presidente. Ministério do Petróleo e Recursos Minerais. Salário e vencimento, 3.276.944 dólares. Bens e serviços, 74.368.949 dólares. Transferências públicas, 50.800.000. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 75.000. Total, 128.520.893 dólares. Ne'ebé distintus deputadus prepara kartaun ba vota ba Ministério do Petróleo e Recursos Minerais. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu do Ministério do Petróleo e Recursos Minerais, tanba la iha propostas, hasai tiha hotu, ne'ebé nia montante mantein. Nia rezultadu da votasaun a favor 42, contra 0, abstensaun 23, hodi nune'e orsamentu pasa.